Kardom, pini ke la Assam along hur chodut laso alamthe le chethan ponnang lapen la Uriamghat pen prekjam prekjam forest alongle along pen kacherai pithip pen la Gurjar atum aphan konatsi kiplung ma mate la konatsi adim si ka-eviction ma lapen la Gurjar atum kopisi reaction vang ma la non eviction bom pen kopisi nangtum kemang ma laso alamthe thihek pen arju ponnang. Lasi nangtum kecheng pen kejut an video nanglangdun ik thorno. To video pangcheng pon thunang. মামা, থাকিবলৈ জাগা দিয়ক আমাক। তহঁতে য'ৰ পৰা আহিছ তাতে যাব লাগিব। আমি ইয়াতে জন্ম, আমাৰ ইয়াতে ঠিক আছে, ল'ৰা ছোৱালী তোৰ জন্ম চাৰ্টিফিকেট মই লৈ আছো। আগে পিছে যাম, মুঠতে এইখিনি মাটিত বেছি পুলিচৰ লগত দৌৰা দৌৰি কৰি নাথাকিবি। তেনেহ'লে আমি চাইডতে থাকি যাম, নদীৰ ওচৰত দি। তহঁতে হ'ব, য'ত যাব লাগে DCয়ে বুজাই দিব তহঁতক, কিন্তু তহঁতে ইয়াতে বেছি দৌৰা দৌৰি কৰি নাথাকিবি। গছ গছনি, শাল, চেগুন, অৰণ্য আছিলে, অৰণ্যখন কাটি তাত মানুহ আছে মাত্ৰ 500 ঘৰ, মানুহ বহুত নাই, কিন্তু মাটি পুৰা ফৰেষ্টখন তেওঁলোকে লৈ লৈছে। আপোনালোকে চাওক যে তাতে কোনো দুখীয়াৰ কোনো চিনেই নাই যে মানুহক লেণ্ডলেছ মানুহ, তেওঁলোকে কয় গৰাখহনীয়াৰ কাৰণে গৈছো। ইয়াত কোনো গৰাখহনীয়াৰ সম্পৰ্ক নাই। আপোনালোকে চাওক কি ধৰণে আমাৰ অসমীয়া মানুহ আজি কাৰো হাতত ইমান মাটি নাই। উৰিয়ামঘাট। Langtha, nanglitum Uriamghat along Gurjar atum si alongle phelang mate la forest alongle cherai klunglo sitame forest alongle cherai klung pen aphi ta Gurjar atum methang alongle nangji mate methang a-land nangji puta ka-demand do. Boro atum neke methang a-land kehang ke lapen population ta Boro aphan te netum la Gurjar atum si population ta ke-ong, lasi netum aphan methang a-land nangpi nangji pu ka-demand ta do. Lasi nanglitum a-video langtha. এইটো মানি ল'ব লাগিব, চৰকাৰে আমাকো শান্তিপূৰ্ণভাৱে পুনৰ সংস্থাপন দিব নালাগিব, নহ'লে আমি মিয়া স্বায়ত্ত শাসনৰ দাবী উঠাম আৰু মিয়া লেণ্ড বুলিও দাবী কৰিম আমি। বড়ো মানুহে যদি 1932ৰ পৰা বড়ো আন্দোলন কৰি 35 লাখ মানুহে বড়োলেণ্ড দাবী কৰিব পাৰে, তেনেহ'লে 1 কোটি 40 লাখ মিয়া মানুহে মিয়া লেণ্ডো দাবী কৰিব পাৰে। যদি এইবাৰ চৰকাৰ যদি আমাক পুনৰ সংস্থাপন নিদিয়ে, তেনেহ'লে চৰকাৰে এক ডাঙৰ বৃহৎ গণ আন্দোলনৰ সন্মুখীন হ'ব লাগিব। আমি মিয়া ছাত্ৰ পৰিষদে গোটেই অসমৰ লগত দিল্লী, গোটেই ভাৰতবৰ্ষ কঁপাই তুলিম। জমিউল উলামা ইনৰ লগত লৈ আমছু, নেমছু, যিমান সংগঠন আছে, আমি সকলোৱে মিয়াই মিলি সকলো দিল্লী, অসম সকলো কঁপাই তুলিম। আমাৰ চৰকাৰ হৈছে ৰাইজৰ কল্যাণৰ কাৰণে চৰকাৰ বনাইছো। বিদ্যাপুৰ টাউনখন এনে গঠন হোৱা নাইতো, 50 বছৰত এখন সভ্যতা গঠন হৈছে। আমি 2000 বছৰ আগৰ সভ্যতা পঢ়ি আছো। এখন সভ্যতা গঠন কৰিবলৈ, এখন বাণিজ্য কেন্দ্ৰ গঠন কৰিবলৈ হ'লে কিমান হাজাৰ হাজাৰ বছৰ লাগে, কিমান হেৰি লাগে। আৰু এইফালে 10 কিলোমিটাৰৰ পৰা লৈ উৰিয়ামঘাট ৰেংমাই সীমান্তৰ দলঙৰ পৰা লৈ এইফালে 10 কিলোমিটাৰ, সেই গোটেইখিনি বনাঞ্চল হয়। এইফালে আমাৰ পঞ্চায়তত 36 গাঁও আছে, তাৰ ভিতৰত দুখন গাঁও বনাঞ্চল হয়, বাকী গাঁও কি হ'ল? বাকী গাঁও বনাঞ্চল নহয় নেকি? তাত আদিবাসী বড়ো মানুহ থাকে নেকি? সকলোকে উচ্ছেদ কৰিব লাগে, সকলোকে পুনৰ সংস্থাপন দিব লাগে। নিদিয়ে, আমি তেতিয়াও মানি লৈছো, আমাক সংস্থাপনো নিদিয়ে। আমি নগাঁও ফালে গ'লে ইফালে লাচিত থানা লগাই দিছে, শিলাদিত্যৰ নেতৃত্বত। কি লাচিত থানা? লাচিত থানাই কি এনেকুৱা কৰিছিলে নেকি? লাচিত থানাই দেশৰ কাৰণে যুদ্ধ কৰিছিলে। এতিয়া লাচিত থানাই লুণ্ঠন কৰি আছে। ৰাস্তাত গাড়ী ৰখাই টকা পইচা লৈছে, মাইকীবোৰক মাৰধৰ কৰিছে, মানুহৰ কাণত ধৰি উঠা বহা কৰাই। সেইটো লাচিত থানা নহয়তো। লাচিত থানাৰ চৰিত্ৰ এনেকুৱা নাছিলে। লাচিতৰ সময়ত বাঘ হাজৰিকা কোন আছিলে? ইছমাইল হুছেইন হাজৰিকা আছিলে। তেওঁতো আছিলে, তেওঁতো মুছলমান আছিলে। তেওঁ যদি লাচিত থানাৰ নেতৃত্ব কৰিছিলে, আমি কিয় এই দেশৰ বৈধ নাগৰিক নহয়? আমি কেনেকৈ এই দেশৰ বাংলাদেশী হৈ গৈছো? আমাৰ ইয়াত 65ৰ পৰা লৈ নাই, 51ৰ ডকুমেণ্টছ আছে, 32ত যেতিয়া পট্টা দিছিলে তাৰ ডকুমেণ্টছ আছে। তেওঁলোকে কৈছে মিয়া বাংলাদেশী। মিয়া যেতিয়া মানে অসমত আহি কচু কাটি থৈ গৈছিলে অসমীয়া মানুহক, তেতিয়া কিমান অসমীয়া আছিলে? 1920ত, 1920 চনত ইংৰাজসকলে পূৰ্ব বংগৰ পৰা মিয়া মানুহ আনি বহাইছিলে। তেতিয়া কোনো ভাৰত স্বাধীন হোৱা নাছিলে। আৰু সেই সময়ত প্ৰায় 7 লাখ মানুহক মাটিৰ পট্টা দি তেওঁলোকে মৰাপাট খেতি আৰু ধান খেতি কৰাৰ কাৰণে বহাইছিলে। Langtha, nanglitum la Gurjar atum aphan langtha. Assam along alongle mate forest alongle cherai piklung pen aphi sitame la-an alam kangtang mate la-an alam akethe ningje hai. Lasi non ato Biswa Sarma alam pen arju thusina. Bangladeshi উচ্ছেদ হ'বই। ভূমি, তেওঁৰ ভূমি লোৱাই নাই, আমি বাংলাদেশীৰ ঘৰ ভাঙিছো। যি কেইগৰাকী খিলঞ্জীয়া মানুহৰ ঘৰ আমি উচ্ছেদ কৰিছিলো, VGR, PGRত আছিলে, কেতিয়াবা উচ্ছেদ হ'লহেঁতেন, আমি ম্যাদী পট্টা দি দিলোঁ। এইবিলাক কথাৰ ৰাজনীতি কৰি লাভ নাই। আৰু অসমীয়া মানুহে সহ্য কৰিব শিকিব লাগিব। যদি বাংলাদেশীৰ গাত টোকৰ মাৰোঁতে আমি যদি ভাবোঁ আমি একদম ইস্ত্ৰি মৰা চাৰ্ট পিন্ধি থাকিম, অলপো বোকা নপৰিব, কাৰোবাৰ ঘৰত বুলডজাৰ চলিব, তাৰ বোকাও আমাৰ গাত নপৰিব, তেনেকেতো নহ'ব নহয়। আমাৰ মানুহে জীৱনো দিছিলে বাংলাদেশীক খেদিবৰ কাৰণে, এতিয়া আমি কঠীয়া কেইডাল দিব নোৱাৰোঁ। বাৰ্তা এটাই, অসমীয়া মানুহ সাহসী হ'ব লাগিব, নহ'লে অসমীয়া মানুহ অসমতে এদিন আত্মসমৰ্পণ কৰিব লাগিব। Himanta Biswa Sarma kaningje mepik hangjang athe methang amonit jongsi chepangtangdunde pulote mo ahut isi ke Gurjar arideng itum Assam ke jutdunkokpo pusi Himanta Biswa Sarma methang amonit atum aphan chepare. Lasi non ilitum Karbi Anglong arlo alamthe pusitame dolang. Nanglitum ta chini PGR, VGR along alongle keche kebe atum ko-an aningkan pen kacherai dolo. Sitame so alongle mate la PGR, VGR alongle tharle nangji pu vo-ik atum aphan kehang mate akemang ke ajir dingpiklo sitame council atum kachari kechokche pu nangkokpo. Non amat ke tharleji pu alam chaksi chipichot sitame ahokpet tharlele pinlang. Lasi neli kipu kangtung mate choningri kangtung abang lasonlo. Karbi arat aphan mate Karbi akhei aphan jongsi kachinghon pame pulote immediate PGR, VGR alongle abang tharle serakrak abangsi kemeji. Non nanglitum langtha la Himanta Biswa Sarma pusitame amethang akhei aphan kachinghon ajoine forest land pu pen keche mate la angmum kedo atum aphan pusitame tharlelo. Lasi non dak ilitum pu nangkokpo CEM atum pusitame council kachari atum pusitame laso akemang PGR, VGR mate la rat akar-i abang ke non amat pachun serakrak si akemeji athe ko-an lone kachepaningding pusitame dolo, non ta ningkan hini ta soselo jo non pusitame. Lasi laso akemang PGR, VGR alongle tharle nangji pu pen keche atum ko-an lone nangtum tharle nangji pule hangkong ta nangtharle thekthe pu alam pusitame nanglitum kadokave pusitame arjulong. Nanglitum langthu tha laso video. Eviction के लिए सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर क्या मांग दिया? आप लोग एविक्शन करने के लिए बोलते थे तो क्यों नहीं एविक्शन कर लिए? कर लिए, नहीं कर पाएंगे। Si neli jongjung kachiningri kangtung abang ke lasonlo, Karbi avi pinak apot bang keche kebe atum nangchallenge asonsi non ta dolo, lasi ajir dingklui pen akemang PGR VGR alongle anle non amat immediate tharle thek anta mesenji pu abangsi puji. Athe keche kebe aso atum an pusitame methang akhei aphan kachinghon ajoine bang kaprek kaprek aphan pusitame methang adim pen kartharle asai dengbomlo mate ahokpet klembomlo. Sitame non Karbi Anglong along ke katharle nangji konatma laso akemang rat atum aphong aphong kachesong avi aphik pusitame kibu dolo, laso adim tharle nangji, tharle nangji pusitame nonpu arni pusitame tharle thekthelang. Langtha lasi ning duk meme laso alam, lasi neli kijutsi choningri kangtung mate nanglitum aphan kipu kangtung alam abang ke Karbi Anglong achari atum immediate laso abang papleng serakrak abangsi kemeji. Lasi a-video mate alamthe neli pading-elo, pa-an pensi a-video pusitame ingtonkoklo. Kardom.